Azul akk fell-awen, ssarameɣ aql-iken-id akk tgerrzem, kunwi akk tiwaculin-nwen, widak akk i d-iṭṭafaren, anda ma llan, alma akkin, am akka. Illa, d acu zemreɣ ad wen-d-iniɣ, yerna-ken Remḍan neɣ xaṭi? Nekkini d lqahwa, ass-agi atan mi tura yebda atan yettẓenẓen-d uqerruy-iw wayenni. Tɛedda kan ssaɛtin atan yebda tak, tak, ass-agi neɣ, bon, ad xedmeɣ leḥrira, wa d-rnuɣ leǧwaz ufesbas. Leǧwaz neɣ ad t-id-xedmeɣ ṣṣwab, leǧwaz neɣ ad t-id-xedmeɣ directement daxel, isem-is akken tura, uṭajin. Ihi, tebɛet-iyi-d, qqimet yid-i, ad awen-d-ssneɣ amek i d-xedmeɣ afesbas. Ah! Ẓriɣ belli d Remḍan, amek ad xedmeɣ leḥrira di tazwara. Aya ihi, tebɛet-iyi-d. Ya leḥbaq! Leḥbeq-agi ad fkeɣ ugad akk iḥedqen. Yesmekti-yi-d s yaya. Donc, dagi xedmeɣ zzit uzemmur, dagina rniɣ-as ciṭuḥ n l'oignon-agina, d tmeṣṣaṭ-agina. Ad ḥekmeɣ mliḥ i lgaz, wa ten-ǧǧeɣ ad qlun. Serreɣ tadimt. Dagina swejdeɣ-d, ddmeɣ-d yiwet, isem-is akken tura, tẓrudiyat, d yiwet tkurjat, d timecṭaṭaḥ. Ddmeɣ-d snat tmiṭucin daɣen d timecṭaṭaḥ, ǧǧiɣ-tt kan akken s icelman-is. Rniɣ-as tlata tfednin ticcert. Ha-t-ah. Dagina sɛiɣ lebṣel, daɣen ikid. Dagina sɛiɣ ilaɣ n lkrafeẓ, wagi d leḥcic, d lkusbar, ha-t-ah. Dagina iɛeqqaren ad asen-nerr, ḥwaǧeɣ lemleḥ, ifelfel aberkan, dagi d ras lḥanut, dagina d, isem-is akken tura, d lkerwiya, cwiṭ le gingembre, skenǧbir, ḥemmleɣ ad d-iniɣ skenǧbir, ur ẓriɣ ara ayɣer, cwiṭ d lkurkuma. Win iḥemmlen aqerḥan, bon, nekk xeddmeɣ-as toujours tigad-agi, timestattaḥ-agi xeddmeɣ-as yiwet. Ma wen-d-iniɣ tigad-agi d zzifut, d zzifut, d zzifut. Ha-t-ah. Ḥwaǧeɣ daɣen ikid ṭumaṭic tebbaṭ. D ayagina i ḥwaǧeɣ. Dagina qelbeɣ-t déjà. Ha-t-ah. Tura ad s-rnuɣ lebṣel. Donc, kunwi gezmet-tt kan, mačči obligé ad tgezmem akk bien et tout, ad tqeɛdem et tout. Ad t-ǧǧeɣ daɣen ikid ad iqlu akked lebṣel-agi bien. Amma yuɣal akk bien, karamilizi, iwakken ad s-rnuɣ ayen nniḍen. Yeqla bien akk lebṣel-nni. Bon, nekkini xedmeɣ-as ciṭuḥ deg uksum-agi-na, rniɣ-as ayaziḍ. Sinon, kunwi tzemrem ad tt-txedmem s uksum, neɣ ad tt-txedmem s uyaziḍ kan. Kif kif. Dagi ad s-rnuɣ lxeḍra-nni. Daɣen ikid ad teqlunt. Ilaq-as tikwal ad tqellum, ad teṭṭfem lweqt, nettif ad tekkrem zik ar imensi, iwakken après ur ken-itteffeɣ ara leɛqel. Tikwal iwakken kan ad teqluḍ icerba leḥwal akkit, ça demande akka lweqt. Iwakken ma tebɣiḍ ad m-d-teffeɣ cerba-inem d tabninant. Ha-t-ah, ad tt-ǧǧeɣ daɣen akid ad teqlu cwiya akked lxeḍra-agi, après nkemmel. 5 dqayeq. Ad uɣaleɣ ad s-rnuɣ ayen nniḍen. Bon, dagi ad s-rnuɣ leḥcic-nni, lkusbar. Dagi ad s-rnuɣ ilaɣ n lkrafeẓ, ad s-rnuɣ lḥemmeẓ. Ad s-rnuɣ leɛqaqer-nni d-nniɣ akkenni, lemleḥ, ifelfel aberkan, ras lḥanut, lkerwiya, skenǧbir, lkurkuma, dagi ad s-rnuɣ tifelfelt-nni tamecṭuḥt. Ha-t-ah. Ad s-rnuɣ ṭumaṭic de conserve. Bon, ad ɛawdeɣ tijɣelt, akka iwakken ur semsaxeɣ ara ṭumaṭic-agi, iwakken ur yi-txeṣṣer ara. Ad s-rnuɣ akka ciṭṭaḥ n ṭumaṭic, ad tt-izwiɣ. Ha-t-ah, ad ḥerkeɣ kullec. Wa ad as-rnuɣ daɣen ikid ad tt-ǧǧeɣ ad teqlu kra n ddqayeq. Nekkini swejdeɣ-d aman yeḥman, srekmeɣ-ten-id. Ur ilaq ara ad qqimeɣ arma dqiqa taneggarut, après qqareɣ ad ttuɣ ur d-sseḥmaɣ ara aman. Bon, win yesɛan la bouilloire, ça va, txeddem-d vite. Mais wakken ad terseḍ tagamilt, a sidi, nanani, nanana, tettaṭṭaf lweqt. Bon, Donc, en même temps, serset aman. Ḥemmleɣ rriḥa iɛeqqaren. Ḥemmleɣ rriḥa iɛeqqaren, ḥemmleɣ rriḥa iɛeqqaren. Ata serɣ aɣummu, ad tt-ǧǧeɣ ad teqlu. De temps en temps, daɣen i k-id-sseqadeɣ, ur s-ttḥerrikeɣ, ur s-ttenṭaḍ ara. Mi k-id awen-d-nniɣ, ḥekmeɣ-as mliḥ, mliḥ i lgaz. Ata, nekk ur bɣiɣ ara ad tt-rreɣ la cocotte, am k-id awen-d-nniɣ, aksum-agi-na d uyaziḍ-agi ur ttɛeṭṭilen ara tigwin, c'est pour ça ur riɣ ara. Azal n 5 dqayeq. Nɛeddi-d cwiya, ur skiddibeɣ ara fell-awen. Kama ḥekmeɣ-as i lgaz. Ata. Qlan akk bien, bien, bien. Ad s-rnuɣ aman yeḥman. Après, min kma tama, ur d-ssekkeɣ lqis, ttakkeɣ-d kan, ur sɛiɣ ara lqis exact, ur d-skiddibeɣ ara. Xaṭer kullec xeddmeɣ-t s wallen. Hata. Ad tt-ḥerkeɣ kan akka s leɛqel. Après, serɣ aɣummu. Wa tt-ǧǧeɣ ad d-teww si lɣerḍ-is. Alamma lxeḍra-agi akk teggwa, aksum-agi akk yeggwa. Ata. Mi tt-tersem akkagi ad teww, dagi tesɛam-d ccica. Am lefrik, d acu kan wagina temẓin. Hata. Yerna yettas-d d axfifan mliḥ par rapport ar lefrik. Win ur yesɛin ara ccica-yagina, neɣ ur yesɛi wara tagi, ad yessexdem lefrik, ma ur yesɛi wara lefrik-nni tagina, tzemrem après, ad awen-d-iniɣ melmi i ilaq, tzemrem ad s-txedmem avermicelle. Donc, nekkini ẓriɣ à peu près acḥal ara xedmeɣ. Donc, ad ddmeɣ tagina, ad qisseɣ acḥal. Sxedmeɣ akka annect-agi à peu près. Donc, ad tt-sirdeɣ akkit, ad tt-ferneɣ daɣen, akka ad muqleɣ ma tesɛi wara iblaḍen, ur tesɛi wara. Après, ad tt-sirdeɣ. Ata, mi tt-ferneɣ akken akk sirdeɣ-t. Sxedmeɣ aman irekmen. Ad tent-tessu akkit. Wa tt-ɣummeɣ s lsilufan. Tura ad uɣaleɣ ɣer uṭajin-nni i bɣiɣ akken ad t-xedmeɣ n ufesbas di tazwara. Bon, aṭajin-agi ur t-sriseɣ ara directement ɣef lgaz, serseɣ-t direct ɣef ufraḥ-agi-na. Yeɛmuc ad ay-d-ireɣ. Donc, ad as-ceɛleɣ, ad s-ḥekmeɣ mliḥ, mliḥ i lgaz. Dagi xedmeɣ-as qbel zzit uzemmur. Rniɣ-as lebṣel-agi. Ad as-rnuɣ ṭumaṭic. Dagina ad uɣaleɣ akken ad heggiɣ la sauce neɣ ad heggiɣ la marinade. Donc, dagi xedmeɣ-d lkusbar d meɛdnus, gezmeɣ-ten akk d imecṭaḥ akka i tettwalim akka. Dagi ɛeṣreɣ azgen tqarṣet, zazdgeɣ-tt akkit, azgen nniḍen ǧǧiɣ-t ad as-rnuɣ à la fin, zazdgeɣ-t ad t-rnuɣ ɣer dagi. Dagi sɛiɣ iɛeqqaren, donc xedmeɣ, ad s-xedmeɣ lemleḥ, lkurkuma, skenǧbir, cwiṭ ifelfel aberkan, dagina d leḥwal spécial uṭajin, donc xelṭen akkit, donc ad as-rnuɣ ciṭuḥ wagi, ad as-rnuɣ ciṭuḥ lkemmun, ciṭuḥ lkesbar, ciṭuḥ ticcert n la poudre, ad as-ten-xedmeɣ akkit akka. Bon, tesfeḍ tijɣelt-agi. Dagi, ad as-rnuɣ ciṭuḥ n la moutarde. La moutarde mačči obligé, ah. Donc, nekk tikwal sexlaḍeɣ kra n leḥwayeǧ. Ad as-rnuɣ aman daxel-agi. Bon, xedmeɣ-as aman mmuẓɣlen kan. Bon, tzemrem directement ad txedmem directement ɣer dagina les cuisses-agi et tout. Bon, xedmeɣ-as aman akka i wakken-nni timesḍin-agi ur ttawint ara kulci yid-sent, après ad ǧǧent ayen nniḍen. Donc, ad greɣ timesḍin-agi ar daxel-agi. Ad d-rnuɣ tagi. Ata. Bon, ad ddmeɣ les cuisses-agi tura ad tent-xedmeɣ. Ad tent-zwireɣ akka. Bismillah. Dahak. Ad d-rreɣ akk daɣen akka i d-rreɣ daxel-agi. Abesbas-nni. Atan mi qeɛdeɣ akk abesbas-nni. Bon, dagi xedmeɣ snat kan teẓrudiyatin. Ata. Ten-id-kkseɣ ɣer da. Ata, tura ad d-uɣaleɣ ad ddmeɣ lmerqa-nni akkit, neɣ la sauce-nni akkit, ad s-tt-xedmeɣ akka. Ma widak yebɣan ad txedmen s tejɣelt, ad txedmen s tejɣelt. Vu que bdiɣ kan s ufus, ad kemmleɣ s ufus. Tameṭṭut après ma zeddiget deg tkuzint, en tout cas nettnawal s ifassen-nneɣ. Ɣas nsumma lqut s ufus, zeddigit. Amek i d-nsewway aɣrum, amek i ngezzem lmerqa, amek akkit, amek i ngezzem lxeḍra. Nɛawen Remḍan-agi, yesruḥuy-aɣ ciṭ leɛqel. Ata. Dagi après ad ḥerr uzemmur-nni, ad t-id-xemreɣ dagi ar tlemmast. Ata. Azemmur-agi kkseɣ-t-id, axaṭer-nni ma yella xedmeɣ-d, ma yella ǧǧiɣ-t dagina, et tout, ad zuzreɣ la sauce-nni, u ma akken ur tettɛedday ara ar daxel uyaziḍ-nni akk, i tt-ṭṭfent akk txejḍin-agi. Donc, xedmeɣ-t ar daxel-agi, armi xedmeɣ akk la sauce-nni. Après, kul tameṭṭut tesɛa les idées-ines. Hata, kul yiwet amek i tesɛa les idées-ines. Hata, ad sirdeɣ ifassen-iw. Akka. Dagina, ad as-d-xedmeɣ akka ciṭuḥ n ltru kan akka. Ad as-ttaseɣ azgen n tqerṣet. Tin yesɛan taqerṣet-nni, tiqerṣet-nni confit lhant, ad as-tt-txedmeḍ. Sinon, xdem-as tagi. Hata, d i yeḥwaǧ. Wa ttaseɣ, ad yeww s leɛqel-is, ḥekmeɣ mliḥ, mliḥ i lgaz. Vu que mazal lḥal, attan d 3:30. Donc, yesɛa lweqt ad d-igug lɣerḍ-is mliḥ, mliḥ, mliḥ. Tura ad ldiɣ i teccuyt-nni, di tmermiṭ-nni. Ad ẓreɣ ma yewwa uyaziḍ-nni. Ayaziḍ atah yewwa. Ad ẓreɣ aksum-nni daɣen. Kif kif yewwa. Ad ten-id-kkseɣ ɣer daxel tḍebsit-agi. Ad t-id-kkseɣ, ur t-tteẓḍeɣ ara. Amek i tettwalim akka, d la texture-is, bla ma ẓḍeɣ-tt. Tura ad tt-ẓḍeɣ. Bon, widak yesɛan tigad tteẓḍen akken akken zik-nni, tissirin-nni akkagina, tesɛa akkagi afus, la plupart du temps d tizeggaɣin. Ad teẓḍem deg winna. Tigad ur yesɛin ara, ad ẓḍent amek akken i zemrent, akkagi wakken lxeḍra-agi akk ad tuɣal teẓẓeḍ bien bien. Bon, nekkini ad tt-xedmeɣ s wagi. D la texture-is. Ad as-rnuɣ ciṭuḥ n waman. Dayen kan ad xedmeɣ ddcica-ina ɣur-s akkit. Ad tt-ǧǧeɣ ad d-terkem cwiya, donc ur tt-ḥemmleɣ ara ad tili tebxetti akk aṭas, ḥemmleɣ-tt ad tili ciṭuḥ xfifet. Ddcica-nni d awen-d-nniɣ akkenni, attah amek i tuɣal. Teẓra. Wa ad as-tt-id-rnuɣ kan akka. Ur tt-steqqireɣ ara aman-agi ines ineggura, axaṭer sardeɣ-tt akk déjà. Ferneɣ-tt akk, sardeɣ-tt. Donc aman-agi nnan ines ur sen-ttsteqqireɣ ara. Ata. Ur ttɣfaleɣ ara fell-as, ad tt-ttḥerrikeɣ. Qamuc ad yelseq akk lqaɛt-nni, dagi d tamǧumt. Tamǧumt-nni, l'étoile d'anis, ad as-tt-xedmeɣ. Ad as-rnuɣ ciṭuḥ n ras lḥanut. Ad as-rnuɣ lkerwiya daɣen i tikkelt nniḍen. Hata. Ad tt-xelṭeɣ. Wa tt-ǧǧeɣ ad d-terkem s leɛqel kan ad d-yug. 15 n dqayeq kan senseɣ-as. Dagi ad as-rreɣ aksum-nni. Fetseɣ-t akkit, kkseɣ-as akk iɣessan-nni. Ad ddmeɣ ilɣ-agi n nneɛneɛ, sinfeɣ kan akkagi. Wagi d leḥcic. Leḥcic, ma d-nniɣ leḥcic d mɛa, isem-is akka d lkusber, mačči d meɛdnus. Sinfeɣ kan akka sufella leḥcic-agi. Mbeɛd kan wen-d-sekneɣ la texture-ines, ata amek i d-teffeɣ. Atta. Tetteffeɣ-d d tabninant, ay acek-itt. Ça change ɣef lefrik, ça change ɣef la soupe-nni kan akkagi n lxeḍra weḥd-s, et ça change daɣen akka-d ɣef ccerba. Hata. Bon, leḥcic-agi-nni sanfeɣ kan akka s usawen. Wa sɣelqeɣ tadimt. Hata, tewjed. Amek i tettwalim akka aṭajin-agi atan yebda ad yerkem. Donc, i wakken-nni ad yejmeɛ akk la vapeur-nni, nnda-nni, hata, ad s-xedmeɣ papier cuisson, i wakken ad yejmeɛ kullec. Bon, tadimt-agi ad tt-sserseɣ kan s leɛqel. Hata. Sebɛa tamuca ttreɣ, déjà, yewwet-iyi-tt-id lgaz. Ata. Wa teǧǧeɣ ad yeww si leɛqel-is. Akkagi chaque 15 minutes, 15 n dqayeq, neɣ ad truḥem ad s-txedmem akkagi. Ternum ad tseqqrem cwiṭ uzemmur-agi daɣen. Ɛeddant kra n tsaɛtin fell-as, donc tura ad ẓreɣ, ad s-d-kkseɣ aɣummu. Ata, normalement d ayen yewwa. Zemreɣ ad wen-d-iniɣ 3, 4 swayeɛ-agi mi t-xedmeɣ. Ḥekmeɣ-as mliḥ i lgaz, ẓer ur d-yagi daɣen tewwa. Werɛad s-tekkiɣ mliḥ, ad xedmeɣ ciṭ ayaziḍ-agi-na. Ihi, yewwa mliḥ, mačči kan ciṭuḥ. Donc, amek i t-tettwalim akka, tura ad as-ssexsiɣ i lgaz. Am akken teẓram, leḥwayeǧ-agi-nni n ufexxar, ɣas ad tessexsiḍ i lgaz, rennunt azal n 15 n dqayeq, vu que ttaṭṭafent lḥemman, atan ssexsiɣ-as. Ad awen-d-qeddmeɣ ciṭuḥ s la caméra, ad teẓrem amek i d-yeffeɣ. Ata. D axfifan, yecki-t, abesbas, widak yebɣan ad s-rnun lbaṭaṭa, ad s-rnun lbaṭaṭa. Nekk ur s-rniɣ ara lbaṭaṭa, xaṭer-nni ciṭuḥ yid-neɣ deg uxxam, donc ça sert à rien ad rnuɣ lbaṭaṭa, après ad iqqim. Ata uṭajin-nni amek i d-yeffeɣ. Après, mi yesmaḍ, ires cwiya, senseɣ-as azal n ssaɛa-agi. Ata, tewwa ciṭuḥ kan akka la sauce deg-s. Ata, yewwa ay acek-it. Ata, amek i tettwalim akka. Bon, vu que zik i d-ssewweɣ, ilaq ad d-sseḥmuɣ tura d lawan n yimensi. Kkseɣ akk ar daxel n tebbaṭ ayen i kkseɣ, ad t-nečč, je crois, ṭul n ssmana ad nsett. I dagina, sseḥmaɣ-d kan tura ayen ara nečč tura. Atta, tettwalim la texture-is, acek-itt. Ad s-nrucc ciṭuḥ leḥcic. Atta. Atta ccerba-nni amek i d-teffeɣ. Bon, mačči ccerba, isem-is leḥrira-nni amek i d-teffeɣ. Dagi d lburak i d-xedmeɣ, xedmeɣ-ten-id s le thon et tout. Wagi d aɣrum n temtunt. Wagi ata d aṭajin-nni, amek i t-tettwalim akka. Ttraḥa-d acek-it. Mazal 2 neɣ 3 n dqayeq ad yadan. Ad nruḥ ad nerẓ Remḍan-nneɣ. Ata bdiɣ ttɛemmireɣ-d. Bon, ad rnuɣ tebsbast. Atta. Mi d-tekka la caméra dagi. Ayaziḍ-nni amek-it. Amek yewwa. Stexmeɣ akka i wakken ad teẓrem belli yewwa. Ah, yemma! Rɣiɣ-t. Teẓrem belli yewwa, amek i yewwa. Yewwa am wudi. Surfet-iyi, mačči d aseqqaḍ i bɣiɣ ad d-seqḍeɣ, c'est juste ad d-nefk les idées i tlawin. Atta tagi d ṭumaṭic d lebṣel-nni. T-id-neddem akkagi, t-id-nexdem d la sauce. Hata. Amek i d-yeffeɣ? Tiqit lqahwa, yecki-tt i taggara. Qrib yeṭṭexṭex. Ah, Sidi Ṛebbi, lammi d tura. Donc, d acu ara wen-d-iniɣ, tanemmirt aṭas, aṭas i widak i d-iqqimen di tazwara, alammi d taggara la vidéo n wass-agi-nneɣ. Iswi-inu neɣ le but-inu, mačči d aseqqaḍ ad d-seqḍeɣ neɣ akka neɣ akka, c'est juste ad zuzreɣ yid-wen, ad partageɣ yid-wen ciṭuḥ n tmussni-w, ayen i ssneɣ akkagi daɣen i k-id-yelha, wa ad yettak les idées i wayeḍ, akkagi nemɛawanet. Ssarameɣ teɛǧeb-awen-d ccerba-nni d-xedmeɣ akkenni, lḥarira-nni d-xedmeɣ akkenni, d uṭajin-nni, aṭajin-nni yeffeɣ-d ay acek-it, ay acek-it, ay acek-it, dommage kan d Remḍan, xaṭer ur ččiɣ ara xilla. Ad s-d-ɛawdeɣ après Remḍan, ncallah, yerna tawi ɣer lbarak, nekkini d yessetma. Tebda yettmejmej. Ad awen-d-iniɣ, voilà. Aṭajin-agi i t-id-xedmeɣ akkagina, ur n-skiddibeɣ ara, ay acek-it aṭas, aṭas, aṭas. L'acidité-nni n citron, mi akken teẓram xedmeɣ-as tamiṭuct, ikessar-nni, les rondelles n tmiṭuct, donc lafesbas-nni d uyaziḍ-nni yeswa-d l'acidité-nni n tmiṭuct iwsawen, akked la sauce-nni, mi akken teẓram xedmeɣ-as le jus de citron, daɣen afesbas iḥemmel le jus de citron, donc yeffeɣ-d ay acek-it aṭas, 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 aṭas. Donc ayaziḍ-nni surtout yesɛa yiwen n le goût لا يقاوم. Ki teqqar deg la publicité n Lezzayer, d aweqqen لا يقاوم. Donc, acu awen-d-iniɣ? Swiɛt aql-i lqahwa tebda-yi-d lebsala. Ad awen-d-iniɣ ar tikkelt nniḍen, ncallah. Ur tettut ara ad txedmem j'aime, ad tkumantim, ad tpartajim la vidéo ma tella teɛǧeb-awen. Ad d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas daɣen i widak d tidak i d-ittceggɛen les photos, les recettes i d-xedmeɣ, xedmen-tent-id, ad awen-d-iniɣ tanemmirt aṭas, aṭas. Fi laman.